ធំណាស់ធំណាស់ធំខ្លាំងមែនតើនៅមិនបានទេនៅមិនបានទេបងសម្រេចចិត្តហើយបងនឹងយកអូនណាធ្វើជាប្រពន្ធទី២របស់បងជាប្រពន្ធទី២រួចចោះប្រពន្ធលោកសិទ្ធិនោះនេះគាត់មិនថាអីទេមែនទេនាងមិនយល់ឬមួយក៏នាងណាយល់នាងធ្វើជាមិនដឹងឬមួយក៏នាងណាខ្លាចគេដឹងថានាងណាគឺជាអ្វីហើយឲ្យប៉ិតប្រកាសនោះ អូដង្កូវដង្កូវសត្វដង្កូវធំណាព្រះអើយដង្កូវធំណាបិសាចបិសាចដង្កូវជួយផងជួយផងមកដល់ភៀបបីនេះនាងនាគរបស់យើងបានជ្រលខ្លួនជ្រលប្រាណជាមួយនឹងលោកសិទ្ធិហើយប៉ុន្តែលោកសិទ្ធិគាត់មិនបានដឹងនោះទេថាមេគង្គនាងគឺជានាគ អូយអូយនេះតាជាស្អីហ្នឹងហើយនែនាងតូចនែនាងតូចហានាងដង្កូវនែនាងតូចឆាប់ម៉ែម៉ែម៉ែម៉ែម៉ែបន្តិចមកលឿនឡើងនាងដង្កូវនេះតានាងហៅយើងមកទីនេះតាមានអ្វីទៅអូយនែនាងតូចមិនក៏នែនាងទៅធ្វើបែបហ្នឹងទៅវិញហេតុអ្វីក៏នែនាង ទៅជ្រលខ្លួនជ្រលប្រាណជាមួយនឹងលោកសិទ្ធិបែបនេះធ្វើអញ្ចឹងណាដូចជាមិនសមទេណាអ្នកនាងតូចយើងក៏គិតថាមិនសមដូចគ្នាហ្នឹងអ្នកនាងណាក៏គិតអញ្ចឹងដែរមិនក៏អ្នកនាងណាទៅធ្វើអញ្ចឹងទៅវិញខ្ញុំអូយខ្ញុំថាអត់សមទេណាអត់សមតែម្ដងសូម្បីតែយើងណាក៏មិនយល់ពីខ្លួនឯងដែរហេតុអ្វីបានជាយើងណាធ្វើបែបនេះជាមួយនឹងលោកសិទ្ធិទាំងដែលគាត់មានប្រពន្ធរួចទៅហើយ ប៉ុន្តែចិត្តរបស់យើងគឺត្រូវការលោកសិទ្ធិខ្លាំងណាស់នៅពេលដែលយើងនៅក្បែរគាត់ម្ដងម្ដងនោះគឺមានក្តីសុខខ្លាំងបំផុតហើយណាស់នាងដង្កូវប៉ុន្តែបែបហ្នឹងគឺពិបាកស្ដាប់ខ្លាំងណាស់ណែគាត់មានប្រពន្ធរួចទៅហើយយើងទៅស្រឡាញ់គេបែបហ្នឹងបើភាសាមនុស្សគេនិយាយថាស្រីយកប្តីគេប៉ុន្តែនេះវាហួសពេលហើយណែយើងមិនអាចបកក្រោយវិញបាននោះទេគ្រប់យ៉ាងគឺវាហួសហើយណែនាងដង្កូវអូយ បែបហ្នឹងកាន់តែពិបាកហើយណាអ្នកនាងហើយណាហើយចោះហួសកុហួសទៅរួចចោះអ្នកនាងកិតប្រឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចបើពេលនេះអ្នកនាងជ្រលខ្លួនជ្រលប្រាណជាមួយនឹងលោកសិទ្ធិហើយហ្នឹងមិនអីនោះទេណាយើងដោះស្រាយតាមនឹងទៅគ្រប់យ៉ាងហ្នឹងល្អប្រសើរឡើងវិញហើយហើយណាហើយចោះបើជ្រលជាអញ្ចឹងទៅហើយខ្ញុំបន្ទោសអ្នកនាងទៀតដល់ក៏គ្មានន័យអ្វីដែរយើងដោះស្រាយតាមដំណាក់កាលទៅដូច្នេះអ្នកនាងគុំកិតច្រើនអី អញ្ចឹងអរគុណច្រើនហើយណានាងដង្កឹងថ្ងៃនេះយើងបានធ្វើនំអន្សមមកច្រើនណាស់នាយសែននាយសែនបាទបាទលោកសិទ្ធិនេះឯងដឹងថាលោកសិទ្ធិស្នាក់នៅផ្ទះមិត្តភក្តិរបស់គាត់អញ្ចឹងឯងច្បាស់ជាស្គាល់ទីនោះហើយមែនទេបាទបាទលោកសិទ្ធិនេះគឺខ្ញុំមកស្គាល់ច្បាស់ខ្លាំងណាស់ថាលោកសិទ្ធិគាត់ស្នាក់នៅឯណា ជាការល្អណាស់អញ្ចឹងឯងយកនំអន្សមនេះយកទៅឲ្យលោកសិទ្ធិពិសារទៅក៏ព្រោះតែគាត់ចូលចិត្តនំអន្សមខ្លាំងណាស់មួយវិញទៀតនេះគឺជាស្នាដៃរបស់យើងដែលយើងធ្វើដោយផ្ទាល់ដៃលោកបងដឹងតែចូលចិត្តតែជាមិនខានឡើយបាទបាទលោកសិទ្ធិនេះចាំខ្ញុំមកយកទៅឲ្យលោកសិទ្ធិក្នុងពេលឥឡូវនេះល្អណាស់អញ្ចឹងឯងសួរសុខទុក្ខគាត់ផងយើងពិតជាបារម្ភពីគាត់ខ្លាំងណាស់ បាទបាទលោកសិទ្ធិនេះខ្ញុំនឹងនិយាយតាមពាក្យដែលលោកសិទ្ធិនេះបានប្រាប់អញ្ចឹងបានហើយឯងប្រញាប់យកទៅបាទបាទលោកសិទ្ធិនេះអញ្ចឹងខ្ញុំទៅសិនហើយនេះគឺជាឱកាសរបស់យើងហើយយើងត្រូវតែដឹងឲ្យទាល់តែបានថាលោកសិទ្ធិគេស្នាក់នៅឯណាឲ្យពិតប្រាកដយើងត្រូវតែទៅតាមមើល លោកសិទ្ធីនេះលោកសិទ្ធីនេះកំពុងតែនឹកដល់លោកសិទ្ធីមែនទេនឹងគឺយើងណាស់នឹកគាត់នឹងហើយណេះប្តីប្រពន្ធដែលធ្លាប់រស់នៅជាមួយនឹងគ្នារាល់ថ្ងៃនៅសុកសុកស្រាប់តែគាត់ណាស់ត្រូវចេញទៅបំពេញការងារជីបន្ទាន់មិនឲ្យយើងណាស់នឹកគាត់ណាស់បានចឹងមិញមិនអីទេណាលោកសិទ្ធីនេះមិនយូរទេលោកសិទ្ធីណាស់នឹងត្រឡប់មកវិញណាស់ចែកជាមិនខានឡើយឥឡូវកិនចេះចង់ កុំឲ្យលោកសិទ្ធីនេះគិតច្រើនស្មុគស្មាញកុំឲ្យលោកសិទ្ធីនេះនឹកដល់លោកសិទ្ធីច្រើនពេក
chăng chăm cho mà cha nom lục sẽ thấy này từ mơ bay bạc xa nơi ai khang cõi bể hẻ nó tết sẽ phía bắc xa xa khang na na lục sẽ thấy này chân của bạn đây ai nhắc chun chân tên cha cha lục sẽ thấy này chăm mà tam cho mà cha mong mùi sân tố thông cõi mong nia sáng của ban dọc nụm ăn xóm mà ao lục sẽ thấy đầm một rúng nụm bác cho bác chăm mình không nô tế nâng một rung phnom nâng hơi ná đại lục sẽ thấy giác quạt ban bạp cho bác cho bác lăng ná tha lục sẽ thấy mình ở tin ní ôi pê đẹp cho bác mà rô lục sẽ thấy cứ mà rô nơi tin ní mong lục sẽ thấy cho mà rô lục sẽ thấy hơi ná lục sẽ thấy ta lục sẽ thấy á nơi ná dừng nơi tin ní lục sẽ thấy à sáng ấy mà rô dưỡng ta miên ca vậy mẹ tí cứ miên ca nâng na lục sẽ thấy lúc sẽ thấy ní quát ao cho má dốc nung ăn xóm do mà ao lúc sẽ thấy hơi quát đáp bất chi bà rắm bị lúc sẽ thấy khăng ná tham tiền bà đam xua sọc tóc lúc sẽ thấy tiết phong chẳng ai nhá châu mà không sân mong nước hàng cào quá khai miền kề khơi pro sân bà miền kề đằng thái dương ngắt nạn nơi tì ní cứ mình lo nô tì ná ai nhá chạp châu mong bán lúc sẽ thấy bán trong này ai ní sọc ở nè vĩnh kế công phong tài lốp mờ. Tam bất lúc sẽ thấy nếu không rung phụ nụm này xó màn tài tờ nà chẳng ai à sáng ní ai nhá hiến của họ lúc sẽ thấy ní phong mẹn tế tha lúc sẽ thấy ác kế tư nếu bất tế mất xâm lạnh rồi bỏ kế bần tế châm lại khăn ná mạch ban chỉ lúc sẽ thấy mất nạ nếu không rung phụ nụm này từ vĩnh rưu mùi của lúc sẽ thấy ác công phong tài bằng cách phân lương sáng hát cho mùi nàng xây ná phong của mặt đấng hơi nà hơi bỏ hai chuyện chẳng hỡi ai cha, ác quạt ní hắc cứ chi nẹp bầm ra rồi bao lô sẽ thay để ta. Hỏi bên ní, kê cầm bông tai tam đan lô sẽ thay. Rư môi của kê men cầm nết ác rọ cho môi nâng lô sẽ thay men tế. Mặt bà nô tê này, chống trơ tai đánh kê tranh từ bệnh hái. Chống bất chỉ chọn đằng khăng ná, tha nực nong rung phnom nút miền say tớ. Hai đầu bảy ban chỉ lô sẽ thay. Quạt mà sạ nơi ti ní từ vĩnh. Bất chống mắt chọn đằng bài ní, chống trơ tai chỗ từ mờ hái. Chụp sân á, chụp sân. Sai kê nâng, sai kê chụp này dưỡng. Chành tư ná, chành tư. Ôi, em nói chồng rai ơi. Mày có anh tiên dưỡng chành bạp ní. Ôi, chồng bài cụt hói. Sai kê mày ní. Ôi, mình đừng chỉ sát chồng rai dây nụ tí. Mày ban chi mà bèn phân này chồng bạp ní. Chồng rai dưỡng ơi, mất tôm lưu phân này rồi bọc chồng. Dớ, mày ăn chồng rai. Ai nhá hiên chê dương á tha sát chẳng rai phong mẹ tế. Mình ấy nụ tê ná. Dương nâng thơ vơ ai nhá phlư phnay tay mà đón. Hơi xàm bận mến. Đừng cử sát đừng cử thông ná. Bè ơi đừng cử thông ná. Bây xài đừng cử. Chui phong. Mình nụ nít khôi ná. Toa tay anh chân á bàn ruốn. Sạ cho môi nẻ nà kê mình xa. Một sạ cho môi nâng niêng đằng cơ đọc chuột nín. Chẳng ấy xôp nệ làng chụp rút tay mà đón. Anh lơ rột bát mà rột bát. Này thả mạnh nâng. Lúc sẽ thấy cầm bông tay. Miên tùm nẹ tùm nóng sài hát cho môi nâng sài hếp xây mẹ tí. Nè một tí tí ná. Ai nhắc cung này dạy lưu bì ấy. Bởi giặt tay miên kì lưu tớ. Bát lúc sẽ thấy. Bạn tay mình ní, lúc sẽ thay nì dạy thà. Lúc sẽ thay cầm bông tay sở lạnh nì rì mà nế. Ní ta kê á cứ chia nè nà kê tơ lúc sẽ thay. Hay đồ bấy bàn chí lúc sẽ thay tơ sở lạnh kê bạp nắng. Nếu bê đầy dưỡng bạch luôn nú. Hơi dưỡng của bạn đua sân lọp nực nông bơi. Hơi có miên nì rì mà nè kê mà chùi dưỡng. Dưỡng ác quan tạc hơi niêng phlếm. Dưỡng có sở lạnh niêng phlê tay mà đón. Ôi, lươn đôi chia rồn tè bành chẳng lúc sẽ thay. Khơi phlếm sở lạnh phlên. Rồi cho kế cứ chia con trai nè nà kê tớ. Mấy cổ lục sẽ thấy á tớ sẽ lạnh kế. Bài hiệp nâng á cứ mân lộ tên á lục sẽ thấy. Kế cứ chia khu mênh cầm bì. Sắp ngay ní. Kế rú nơ nực nông rung phnom ní. Đại kế á mênh chmô thạ mê cung. Ôi bật thô ơi lục sẽ thấy. Mấy bàn chì lục sẽ thấy á tớ thơ bởi chân tử vinh. Ba sẽ lạnh á ách cắt chật bàn. Bần tay ní lục sẽ thấy á đọt nạ. Chứ đô chứ đô khuôn pra nát cho mùi nâng kê tiên. Bà rương ní đăng đo lúc sẽ thay ní nú. Ôi, ta lúc sẽ thay á nâng kết bạp nà tấn.
dương cô cầm bông tay prui bà róm ông pi rương này đây bông tay dương sừng khâm tha con thía kê nâng dồi bróm kê nâng áo dương á dốc bà bôn mà nẹ tiên bài bà nâng á cứ bị bạc lăng nát lúc sẽ thấy khâm mên mà nâu sợi à ná đại chóng khơi bà đây rồi bọc luôn ai nhá từ dốc bà bôn chóng bà bôn môi bà bôn pi chăng nô tế ôi khơi bài bà nâng á trong bất chi à nát lúc sẽ thấy ni khăng ná dương cô à nát kê khăng nát đây bông tay chất rồi bỏ dương á cứ sợ lạnh mê cung khăng ná dương mình ai bỏ bọn kê bàn lối bọn tay mình ấy nụ tế dương nâng rốt bế đam bây này dậy cho mùi nâng lúc sẽ thay ní sân khâm tha kê nâng dồn prom ở dương á dốc bà bôn mà nẹ tín ờ à, thôi nè hỏi cho ba lúc sẽ thay kết bạp nâng hỏi trong cô khmien là vậy giá trơ này dậy đấy trong sân khâm tha lúc sẽ thay ní á quạt dồn prom ở lúc sẽ thay á dốc bà bôn mà nẹ tín trong chun po ná lúc sẽ thay mình ấy tế chân ai nhá từ bình tư ná hỏi bà nhập rạp lúc sẽ thay ní tư tha dương mình ấy tế dương nâng trò lọp từ vị nhắc nông bị chạp chạp ní ai nhá từ tư bạn bạn lúc sẽ thấy chân chóng tự sẵn hào hí chùi phong chùi phong chùi phong ôi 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 dậy cái đắng chùi phong chùi phong đừng cử thùng ná bây xài đừng cử thùng ná chùi phong nè à sống nên ta ai nhắc ca dậy nâng hả mày bắn chạy ai nhắc rôn mơ thể thọ bài ní nên ta ai nhắc ca dậy nâng ai nhắc ca dậy niệm đá gì máy nị mạch ban chi này thằng bí mô ti ni từ vĩnh dương tê đại trai xua ai núng mạch ban chị ai nhá rốt mà say lo la ai nơi ti ni rốt tranh mò các đôi chia phơi khai say khăng nản chân ni ta ai nhá ca say oi bật bạc con cứ hơi cứ miên say nô tê mình ni trong rốt liền tai bật nó phơi pê giác trong cô che tai say tấn cứ miên là vậy nô tê hơi niệm đá mấy cô niệm ngắm mò ti ni từ vĩnh cứ cho mắt mà ta mơ lộc sẽ thấy hả ta mơ lộc sẽ thấy đôi khi nè trong pe ní cô còn bông tai ta mơ lộc sẽ thấy đôi khi rồi cho ai nhát đằng mền tê tha pe ní lộc sẽ thấy giác quan nơi nè cứ cho mắt cho bác chị đằng đằng hỏi lộc sẽ thấy còn bông tai sna nơi non rung núng bông tai mà đằng tha lộc sẽ thấy từ nơi non rung núng nút thua vậy nô tê trong bất chia chậm lại nè không chặt khăng nè trong cửa đôi khi đây trong bất chia ngó khăng nè hai đầu bảy ban chỉ lục sẽ thấy từ nơi tin nút từ vĩnh ta nè không rung nung nút miên đầu bảy phai tấn cùng toàn ngó ấy nè bên đi phụ dưỡng á trở lọp từ tây vinh sơn tư nè ba mình chân nút tế phụ dưỡng á nè bắt bong chỉ vật á chạy chỉ mình khai lối tới từ vĩnh tư này ta ai nhá mi đương say nè hả ai nhá này dậy mà mớ cùng cất từ sùi trán ta từ tây vinh tư tết sự phiệp nơi cái này bất chí sát khăn nè chị ca bất hỏi nà lúc sẽ thấy ní còn lại nâng á cứ sát khăn nè hỏi nhạc phố mắt tay tay một lên nơi còn lại ní phong đáy ngay khá bộ kế riêng trong bị thi chụp liêng rưu môi cọ bôn bộ bây ní khmai ấy bộ kế tay tay mà thơ nơi tin ní cứ tha sợ bài khăn tay mà đong nà lúc sẽ thấy ní bà hình chân á cứ chị ca lộ nè dương khuyên còn lại xa xa hình chân cứ dương á nực đo lúc sẽ thấy khăn tay mà đong hào ý smart tên nực đỏ bong tí tớ ơi này hay bộ ai nhá cứ chia này nà cái nàng hả mạch ban chia mốc này dạy sẽ đầy bài nâng đạ lục sẽ thay ní ai đăng phong tớ này tha lục sẽ thay ní cứ chia bộ bôn lục sẽ thay chất lỏ nực nông phông ní mình men chi nẹ thoa mà đá đôi chì bộ ai tên nà với đôi chân này dạy sẽ đầy ở trái xong cua phong tớ cũng tha bộ bôn lục sẽ thay mai rồi bỏ lục sẽ thay tiến cô dường á mình khai đấy xong khăn dường á trong ban bộ bôn rồi bỏ lục sẽ thay chớ mà ạ thang thống ạ à thang bìa mến nè ai nhá hê này dành chân đã lột sẽ thay phong mê tế xì mặt bài tân ôi nâng lê hâm nè ta ai nhá cho mày hỏi nâng mà nè món ôi ọt tê này lên dân tân lên dân phèm tân ná lên dân lên ban chừng mến prom sẽ lạnh bò ngá tam xùm rùa tân mó chăm mà tam bò món ở tê này lên dân tấn bre ơi thùng nà thùng khăn mình tên nơi mình bán tê ơi ni cho mạnh lắm bờ rò pì nẹ núng cô bán khơi nịa giang thùng hồi phụ kế cô bán rốt tranh từ bạt tờ
bọn tái lúc sẽ thấy ní nâng niên liếm, phụ kế màn bàn đằng nụ tế, tham miên nĩa nơi bị khói phụ kế. Lúc sẽ thấy ní, lúc sẽ thấy ní, lúc sẽ thấy ní á, màn ấy tê mẹ tê nâng. Chứng màn ấy nụ tê ná, bọn tái châm lại khăn ná, ní ta phụ kế á khá dạ vậy tớ, mạch bàn chì phụ kế á sẽ thả thông ná, hói sạp tay ruột tự bát tay mà đón. Lúc sẽ thấy ní, màn ấy tê mẹ tê. Ờ, niên. Nhi ta niêng á cứ chia nên á kê tơ nâng. Hai đồ bây ban chỉ niêng mật đó. Bụ kê á khlai niêng ấy bạp ni. Chá lô sư thay. Cứ bụ kê á khlai chóng nè. Đói xa tại chóng thua bổ miên kê chẳng đoàn hào. Bố sân bà kê á thơ bạp nè nà kê tiên. Chóng nâng xâm lạp bụ kê. Đôi chân này hỏi ban chỉ bụ kê khlai chóng bạp ni. Đói xa tại bụ kê thằng pi nè ni. Đã thơ bạp kê á pinh tập hôm thay mà đoàn nà lô sư thay ni. Ồ, ca phần chăng tê mên tê. Bạp nâng dương á bất chì ô con niêng khăn nè. Đại niêng á ban mà chui dương á toàn bê. Ba mình đôi chân tê nẹ tăng pi nẹ nu. Pro hai chia chạp dương á vô tờ bát hào. Mình ấy tên á lúc sẽ thấy ní. Nhưng chân cho má tớ sân hào. Nè chụp sân á chụp sân. Ní niêng á ban chui dương cứ chì con bọn nát tờ hào. Ta niêng á ai tờ lên phía rồi bỏ dương ban tê. Đàm bây bằng cạn mật tập hiệp sân á sân á cho mùi nâng khní. Ô cứ cung bà cây dây nà nè niêng tăng bị đau mớn lúc sẽ thấy nè giác quát cầm rõ hai nè nà kê từ lên phía tế khăn nè đôi chân nè niêng á cứ chê mình nụ bị xa hói đại ban lúc sẽ thấy nè hai từ lên phía tế bạp nè đôi chân nè niêng á tơ tăng chê ban chân bật mẹ nụ xong mình chùm toa nụ tê xong nâng từ tam ca anh chơi rồi bỏ lúc sẽ thấy nè chê ca lọ nè chân mắt mà tam dân mớn môi sân tu thông còi mớn mẹ cũng niếng của bạn mặc đọp tè lốt sẽ thay nì. Nì cứ chìp tè rồi bọc lốt sẽ thay. Bất chì thông khăn nè. Bọn tay thông mình đọt chật rồi bọc trong lúc tê. Đại cho mắt hiện từ dọc ở đây rồi bọc lốt sẽ thay nì bạp nâng. Bọ sân ba lốt sẽ thay nì đâng thà. Trong miên tùm nẹ tùm nông sẽ hát cho mùi nâng lốt sẽ thay nụ. Nì ta có ra nâng khăn trong dạng nà tân. Niếng cầm bông tay cất ở vầy nâng. Trong mặt bàn cất ở vầy tên là lúc sẽ thay ní. Đói xa tay phía rồi bỏ lúc sẽ thay ní cứ thông bên. Trong khơi nhau như rung phơm tay mà đón. Chân tệ ấy. Chân niêng á nơi xâm rã tì ní sân cho. Nơi bê đà niêng á trong tựa phía vĩnh. Chăm dương á oi kê á chun niêng tư. Chà mặt ấy tên là lúc sẽ thay ní. Trong ô con trang. Mày. Ây. Nụ cứ chỉ sợi mà nẹ nụ. Ní niêng á cứ chia bày xa ní. Mày có niêng á mà nơi tin đi từ bánh máy. Mày chân. Mày có mình đang đuôi khi đàn à con. Mày bán chỉ niêng á mà tin đi. Rưu môi có niêng. Miền chất chọn thơ bạp lô sẽ thay ní. Bán chân bật mẹ nụ. Ní chân á cua tay thơ cho mày tự mày. Chân cua tay cho thì chui lô sẽ thay ní từ nà mày. Cùng toàn ấy nà con. Niêng một tin đi. Nóng cô bầm nộ ngồi vậy tớ. Bạn mẹ hỏi này, rư môi của niêng á chong mà thơ ba mình đúng nơi tin đi. Công sẵn khấm, thiết bất rồi bỏ niêng bạp này. Bụi dương á ban đang ở tới hào. Đôi chân này niêng á công mà chong thơ ba lúc sẽ thay ni ở sau này. Nẹ tăng pi á công bông ta này dây âm pi ở vầy nâng. Trong mình dô nụ tê. Niêng mình dô, rư môi của niêng á dô niêng thơ chia mình đắng. Rư môi của niêng á khai kê đăng thà. Niêng á cứ chia vầy á oi bất bà cọt nụ. Thiết bất rồi bỏ niêng bạp này. Trong bàn đang cho bà nà tờ hào. Đôi chân này bà niêng á mình chọn miền rương vên cho ngài nụ tên này. Niêng chắp chanh bì phía rồi bỏ lúc sẽ thay ni phía tấn. Chanh tấn. Công nơi tì ni bằng to tiết ấy. Hai đồ bầy bàn chi nhẹ tầng pi á đánh kia chanh bì tì ni. Lúc sẽ thay ni. Cự lúc sẽ thay ni. Trong khơi nhưng ni phải một bì. Hai cổ cho một tên lúc sẽ thay ni ni. Trong cổ bàn đánh kia chanh từ bình tấn. Mình trâm tay bằng đằng tên á lô sẽ thay ní. Niêng sợi mình nè ní. Vì á cứ chìa ban hỏi nè. Xong chì nè hai kê á mau tin ní. Chân nè tăng pí á cua tay bà đo đầm lại ở kê phong tấn. Chắp xong tốt mê cung phê tấn. Xong tốt ban chẳng mày tên lô sẽ thay ní. Ní buộc cho mắt mình ban khô hả vậy nụ tí. Ní cứ chìa bằng chìa rồi bọc xong nè. Dân mình nè tăng pí á mình sẽ đáp bia xong đây rồi bọc xong tê mê tí. Hồi mình ní nè tăng pí á đánh mê cung á chanh bì tí ní. Đôi chân này tập bia trở tay xong tố kì. Cứ chá xong tố. Mình anh nói tên này.
Chúng mình bỏ căn mà nốt đại khuyên ca kết đó đôi chi nè tầng bì lâu. Này niêng, bạn hỏi nè. Ta mê cũng cho tụi bình tâm. Chá lúc sẽ thấy nè. Nè tầng bì nè bỏ hai chi đang hỏi mẹn tế. Thác cho mắt cứ chỉ nè. Bên tay mà đầy nốt tên á. Bỏ sân ba nè tầng bì hiện tại. Thưa ở cho mắt to chất nông. Nè tầng bì đang khuyên cho mùi được trong hắn. Cô ấy khăn bật mẹ nà mà. Nhưng này đôi chiếc cơn cho mùi đừng dân khăn này. Chúng bật chỉ sao vì. Chúng sao vì này. Nhưng này cứ chia bài sáng. Ta lúc sẽ thấy này giác quát mà đăng tên mẹ tế. Thà vì cứ chia bài sáng. Bỏ hai chia mà đăng tên nà mà. Bàn tay mà thay đăng tên này. Lúc sẽ thấy này còn ta. Hai vì mà lên tí ní tay bằng nó. Mình ai vì nơi rồi hốt này này. Bỏ sân bảo vì nơi rồi hốt nó. Slap đau tiếng bụi dân tiết hơi nà mà. Lúc bên màn thằng ngày gọi món. Mẹ cũng bóng bàn kết cho bà hỏi. Kết cho bà. Ní ta lúc sẽ thấy kết âm bìa vậy tớ. Bóng xâm rạch chất hỏi. Bóng nâng dọc ổn nát phơ chia bà bôn tì bì rồi bỏ bóng. Chia bà bôn tì bì. Rồi cho bà bôn lúc sẽ thấy nó. Ní quát mình thả ai tê mẹn tê. Rương ní bóng cầm bông tay prui bà rộm được nha nâng. Bông tay bóng xả lạnh ổn. Bóng chong bàn ổn nát phơ chia bà bôn mà nẹ tiên. Ní ta ổn nát dô prom cho mùi nâng bóng nát tê. Xâm rạp rương ní. Ổn nát mân bà cài đô tê ná. Bên tay ở vầy để ổn nát khai nô cư lô xịt thay ní. Khai quạt mình dô prom ai bóng nát dô ổn nát mà nẹ tiên. Xâm rạp rương ní. Ổn công bà rộm ấy. Bóng nâng rốt bê nì dây cho mùi nâng kê. Nâng sông kê dô ổn nát mà nẹ tiên. Bên tay chẳng nà vinh. Ổn nát công bà rộm ấy. Bóng nâng miên đầm nọt sài trong bố rương ní. Sân khâm than chân tay cho, sân khâm than lúc sẽ thay nê giác quát nâng dọa bóng. Ôi bóng á dọc ôn mà nẹ tiên, có bố tệ ôn á xa lành bóng. Bạn ôn, bóng có xa lành ôn được nha. Bọn tay nơ bề nú, nê sọc nâng niêng đá, bụ kế có bàn khơi lúc sẽ thấy công bông tay xa nạ cho mùi nâng mê cùng. Ở vậy đại dương bàn cấn, vía bất chia mình khóc bật mến, đại tha lúc sẽ thấy công bông tay, miến tụm nẹ thầm nông xa hát cho mùi nâng xa rịp xếng. Bọn tay bên đi, cá kết rồi bọc cho má việc khai thì chưa cá bật hỏi. Nhiêng bày sáng. Nhiêng bày sáng, nè, nè nà kia cứ chia bày sáng tớ. Cứ miên sáng tế. Cứ cho má trong miên ấy thà. Nhiêng nụ viết bất chìa cỏ khăn ná. Đã hiện dọc lúc sẽ thấy. Tiếng đại lúc sẽ thấy á mẹ bà bôn rùi hỏi. Chị cá lộ ná. Bà sân ba lúc sẽ thấy ní đang thà. Lúc sẽ thấy còn bông tay miên sáng sáng nụ. Lúc sẽ thấy này cho bác chìa khăn nâng lúc sẽ thấy khăn chạy chi mình khăn lời. Tha mình trở. Bụ kê tiền tùy nẹ bạch bạc nế của ai tha bàn đấy. Bác sân ba lúc sẽ thấy bạch nế cho mỗi nâng lúc sẽ thấy này. Căn tay lỡ. Đàm bây ai lúc sẽ thấy nghĩa mà chạm ở rõm chóng. Mình thuê nụ tế. Rương nít tốt ở chó má chỉ nẹ chặt cá.